Malä, malä mi di̱t lɔ̱ŋ yɛn guiɛ kɛ diaal ci la da̱k tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ duŋ kɛl kɛ nɛ. Täämɛ ci nɛ ben kɛ yɛ kɛ lär diaal a kɔn a wä rɛy wec mi ca lɛ Unity State, kä kɔn thi̱n kɛ täämɛ wan thi̱n nɛy kɔn ɛ tin jiec ɛn bɔr tëë thi̱n. Nɛy kɔn ni pan ci ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ tuɔɔk thi̱n. Nɛy ti kɔn tekɛ Pariaŋ cikɛ te ko̱r in thiaŋ kɛ dec kumä mɛn mi dan bakä. Kä kɛ gua̱c ca̱ŋ da̱r in ci wa ci kɛn ko̱r in wa ci kɛn a nyɔk loc thi̱n. A kunɛ lɛ ben kɛ yɛn täämɛ kɛ go̱n ɛ ɣöö bia te riɛŋ mi gɔaa kɛ min ci rɔɔdɛ lat kɛ liɛw rɛy wec kä Mayom kɛ kɛn county ni kɛ ti ŋuan. Kɛ jɛn cäŋ ɛ pan ɛ ben kä walɛ tekɛ ko̱r kɛ dec kumä. An täämɛ ben ɛ kɛ yɛ kɔ dit go̱n ɛ bia tekɛ liɛŋ kɛ ta̱a̱ŋdan ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱mi. Kɛ Unity State, bia tekɛ liɛŋ thi̱n ɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔkä. Bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ jɛn gua̱a̱mɛ tëëkɛ video mi banɛ liŋ kɛɛl. Video mɔ ca tin diaal a ŋäc nɛy kɛ, kɛ ci nɛy kɛ liŋ ca kɛ la̱th thi̱n ci nɛy go̱r ɛ bi nɛn ruac lɔ̱ŋ banɛ cu liŋ ni jɛn video mɔ. Kua te kɛɛl kɛ nɛy ci la tɛth ɛlɔ̱ŋ bia te mal. Din mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɔ. Kɛ ɣöö kuɛ capture ni ta̱a̱ nan cuc kɛ män Nuääri, kä kɛpni, kä mi nan lät jɛ, lät ni wuni kɔn ca rɔ̱diɛn kulɛ cɔl. I̱ politician kɔn te kä Jubɛ. Next time I will do it. It's good we ci ŋä remind kɛ jɛ. Ɛn jɛn ɔ, walɛ cä lɛ luäŋ ɣöö bä comment ni nɛn, kɛ ɣöö thaban. Bɛ ŋä lɛ jakä ɣöö bä comment ni nɛn, bɛ ŋä lɛ jakä ɣöö cä comment ni cä kɛ bi lɛ nɛn. But now I can see your comment. Nɔmɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So next time I will do it. Ɛn jɛn ɔ. So ɣän i̱ share message dan kä room ni kɔn diaal. Gua̱n kɔn go̱ dɔ̱ la share, la share kä thi̱n. Ɛn jɛn ɔ. Ko gɔaa bä wä ba information ba jɛ nɛ kɔn diaal. So, ai, ba kɔn cop lɛr nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. Ai, kɛ gua cɛ telephone ŋä la thi̱n, cɛ la gua mi te cäŋ amäth. Kä la telephone la wee len wala ko telephone tɛk application ni ti ŋuan ti kuɛran. Ɛn jɛn ɔ. Mi nhiam dee kɔn lar dee jiöni yɛ thank you yɛn gaat Nuääri. Kɛ jal nan jäl kɛ kɔn kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ nan canɛ understand tämɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mɛ cuc kɔn kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Kä ja̱ŋ mɛ nänɛ kɔn ɔ, nänɛ kɔn kɛ gaat kɔn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ŋäc jɛ te ni ɛn ko̱r kɛ Nuääri. Dee good example derɛ cua mɛ nan lɛ rɔɔdɛ walɛ. Dɔ̱ŋ banɛ ku tuɔnɔ, share message dan. Ben tiw kɛɛliw ɛn tämɛ te riwdɛ tɛk ko̱r. Mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ ben tiw kɛɛliw te riwdɛ tɛk ko̱r. Te riwdɛ tɛk ko̱r kɛ mi nan dɔ̱ŋ cia liŋ ni wä run min ci tuɔɔk kui̱ wek kä Pariaŋ. There is no question about it. Ɛn jɛn ɔ. A cäŋ ca bi lɛ la̱r yɛ detail i̱ wee ja tëëd inä, ja tëëd inä. Lakin tɛk ko̱r. Kä ciɛ gua̱a̱m ɔ kärɔadɛ. Amäni ɛ kui̱ ma pɛɛl mi cikɛ dee ben. Ba gar ba kä bɛ attack nɛ kɛ kui̱ didiɛn ɛmɛ. Kä diɛw jɛn tämɛ ci kän kuäär bɔwdiɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ mi ci bi dɔɔth piny nin. Based on my information. But then, bä kulɛ luny thi̱n kɛn nyin dhɔaaran ɛmɛn mi nan lɛ rɔɔd kä Pangak. Tɛ kɛl mi go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ yɛn Nuääri. Tämɛ wur cɔal Pul Ja̱ŋ dɔ̱ŋ cia liŋ wä cɛ cop kä Jubɛ. Ɣän ni kɛ Monday mëë cä luny jɔw. Cä la̱r yɛ ɣöö ɣän lunyä dee jɔw suppose dee bi wä lät. Ɣän ka̱n luny lät kɛ Monday. We were trying ɣöö dee ram ciek ɛ Pul Ja̱ŋ. Kɛ by all means dee kɔn ben ɣöö ji̱n ci wä kä Jubɛ. But now finally cɛ jɔɔc ɣöö tämɛ ram ci wä kä Jubɛ. Ɛn jɛn ɔ. If that is the case, if that is the case, I will. But kɔn Nuääri tɛ kɛl banɛ kulɛ ŋäc. Of course, Paulino Matip is ran Mayom, ran Buli. General Peter Gatdet ran Buli. Kua general diaal ti kɔn in ken te ciöt gɔaa rɛy Buli kuakɛ päl. Kɛ gaat Buli. Kɔn Nuääri tɛkɛ mi jäl kɔn ran amäth. A ruac yɛ ca lat ci kɔn gar kɔn ŋään nyin Mundɛɛŋ. Mi wee ca lar i̱ ci Ŋundɛŋ wee ji̱ guɔ̱r diaal bäkɛ jäl kɛ thol luaak. Dɔ̱ŋ ɛn jɛɛn ɛmɛ mɛ naŋ Pul Ja̱ŋ ɛ. Kɛ Pul Ja̱ŋ ŋäc jɛ gɔaa go̱rkɛ jɛ kä Jubɛ. Go̱rkɛ jɛ kä Jubɛ kɛ kɔr päni ti ŋuan ci wä ɛn tämɛ. Ca lat jɛ nɛy diaal inyään. Wurɛ Jubɛ nɔm mi wi̱i̱ thi̱n. Ɛ bi wä. Ci bi luny jɔw. Ba ci nyän. Okay. So ci nyän. Ji̱ ram mi ci thiee wee whether ca confirm wee cɛ wä kä Jubɛ or not. Kɔn based on ta̱a̱ nan ŋi̱ny nɛ ɛn tämɛ so far. Tiɛ cɛ wä Jubɛ thil mi ŋa̱a̱c jɛ. Ko ca ŋä la lär nɛy ti ŋuan ɛ wee jɛn cɛ wä Jubɛ ni mi naan. Kä nɔmɔ jɛn ɛ kun ɛ lɛ pen ni mi. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛ kɔn mi bi nään, mi nään kɛ puc ci mɛ la ka li̱w baŋɔ. Mëë cɛ ca mëë tekɛ ni̱n diaal ti. Tekɛ ruac ɣöö ji̱n mi jiökɛ ɣän mi ram bi ben kä Jubɛ. Mi ram bi ben kä Jubɛ. A ba kɛ dee mi nan tekɛ ca jiön ɣöö. Ca lɛn la̱r jɛ wurɛ Jubɛ jɛ nɔn lo̱w ɣöö bi dee du biɛ naŋ. Ji̱n cu wä. Cɛ wen ɣöö. Ɣän bä ŋuɔ̱t kɛ mi kua communicate kɛ ji̱ Jubɛ. Cɛ ji̱ Jubɛ jiö yɛn mi luk yɛn ɣöö bi dee di kɛɛliw nan tekɛ ben tiw mɛ ben, ɣän muɔckɛ nɛy ti 40. Nɛy 40, nɛy 50 bia ŋä moc kɛ cargo bia kä la̱th thi̱n bä bi nɛy ben ɣä Jubɛ. A jiö thil mi go̱o̱r nɛ ku di 50. Ci nɛy nɛ ku di 50 ci nɛy go̱o̱r. Okay. Kä ci nɛy yɛn nɛ kä di 50 kulɛ go̱o̱r ɛn bä wä kä Jubɛ di. Ya jiö bi ben. Ɛn tämɛ jɛn ɔn ci lɛni jɛn kä Jubɛ. Raan cɛ wee i̱ dee rep ɛ ben ca pen. Cɛ wee kä muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ di 50, 40, 50 ca lo̱. Ber puɔ̱nydu ji̱n kɛ ruaadu. Min kuɛl ɔ go̱o̱r ɛlɛ ŋu. Tem ba kaŋ bɛ tɔ̱ kä hotel ni da̱ŋ rɛw diɔ̱ɔ̱k jɛn bi ŋɔak wä dhuk. Ɛn appointment ɛ kual jiö ca i̱ lɛl bɛ da̱a̱n lɔ baŋ. Gar nɔmɔ jɛn dee la tëë ɣɔɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ca use. Min bi Pul Ja̱ŋ wä lɛ lo̱ŋ. Min nhiam Pul Ja̱ŋ thil ram lɛ leny kɛ ɣöö ci kɔn bɛl jɛ ɣöö ji̱n kui̱ gɔ̱a̱r. A ciɛ bɛl wa̱a̱ lar nɔ yɔ. Cä lar ɣöö ŋu kui̱ Pul Ja̱ŋ gɔ̱a̱r. Lakin kɛ ɣöö kɔn te kɔn ko̱r mëëdan kɛ jalap thil ram ba bɛl. I̱ ŋu kui̱ gɔ̱a̱r i̱ ŋak i̱ gɔ̱r. No, ci jɛ ruac latdä. Gar kɔn in nuɔ̱ɔ̱ri bä muɔ̱ɔ̱m kɔn in dee ran te kä muktäb kä Jubɛ. Ca kɛ yuɔr dɔɔr in diaal. Ca tha̱a̱ŋ in naŋ kä state ni, ca tha̱a̱ŋ in naŋ wä ma pen Pul Ja̱ŋ wä bi te kä state ɔ lɛ ŋu. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri a yɛ. Ciɛ wä lo̱k ni wä tämɛ ba Bul ba kɛ yuɛn mac ɛ te Pul Ja̱ŋ ɛ te kä Jubɛ ɛ te kä Mayɔm. Ciɛ lo̱k ɛ kɛn. Ba ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ nhɔk. Ci general nuɔ̱ɔ̱ri ti la lär kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ɣän ni mëë bakɛ ni kɛ Monday. Mëë cɛ jiök ɣän cɛ luny jɔw. Guɔ bakɛ ci ni mëë cɛ wä thi̱n. Kan ni loc lät. Kɛ ɣöö Pul Ja̱ŋ ɛ cäŋ yɛ Bentiu cɛ kɔn dee mëëdan. Ni walɛ mi wa wä la̱t ɛ jiäk. Ɛ gat nuäärä. We all know that. But jɛn ɔn cɛ kɔn liny. I try everything through all my channel. A wee den a communicate kɛ jɛn Pul Ja̱ŋ. But cɛ lo̱k. Ŋääthɛ ni Ja̱ŋ. Dhin gat nuäärä mi ruac kɛ jɛ wee ji̱n. Ɣän ka ruac kɛ jɛ. Cɛ bi jiök ɣän Gatluak ɣän cɛ ruac Pul Ja̱ŋ. No. But I use all my resources. I use all my channel. A wee dee communicate kɛ jɛ wurɛ. Mɛ lɛli mɛ bɛ jiërun. Cɛ nyɛn. Ciën mi buk lar yɛn nuɔri. Ciɛ nuɔri kɛ Pul Ja̱ŋ. No. Thil mi ci Pul Ja̱ŋ lɛr kɛ. Kɛ Pul Ja̱ŋ yɛ nuɔri yɛ kɛ nä. Kä wee bi gaat Mayɔm bakɛ cäŋ ciaŋ jiääk nan. Ɛ wee Pul Ja̱ŋ tɛk yɛ thi̱n. But ɣän ŋuan ɛ wee ɛ gat nuɔrä. Ci ruac ɛ lat ɛmɛdan ɛ Gat Macar yäŋ dhɔran yɛ destroy. Mɛ nakä kɔn bi dhɔr nuɔrä bɛ jiääk jiääk di̱t ɛmɛ. Ɛ kui̱dɛ but ni walɛ in the end of the day la lar liŋli̱thɛ. Ba cɔl Riek Machar mi mɛ nuäär. Jɛn ce̱tkɛ the same Pul Jaŋ. So kɛ kui̱ mɔ a wee kɛ wä nhiam. Kuanɛ wi̱cda lat thi̱n a wä. Ba Nuäärä tämɛ thil ɛmɛ ci nɛ lar ɣöö buɔ̱m Nuäärä cɛ luny jɔw, buɔ̱m Nuäärä cɛ luny jɔw. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ desperate di̱t ɛmɛ kä Jäŋ. Gaat Nuääri diaal kɔn in ko̱o̱t tämɛ kuan gaat Nuääri la jiecni. Tin kɔn ca ŋa̱c ci thil ŋut ikɔn kuakɛ lɔ kuɔ̱ɔ̱k kɛ ciëmanikiɛn ni Nuääri kuakɛ lɔ kuɔ̱ɔ̱th, kuakɛ lɔ kuɔ̱ɔ̱th. Ko̱o̱p bi ko̱r bi di̱t rɛy Nuääri ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛnɔ. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛnɔ. For that a te mi Nuäär cɛ accept. Ɛ wee kɔn ci nɛy te ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kulɛ te mɛ te kä Pariaŋ ɛ walɛ. Ɛ jɛn mɛ kulɛ te kɛ mɛ te gua̱a̱c ɛ mɛ pɛli walɛ. Kɛ ɣöö kɔn yan ɛ duth thi̱n ga̱a̱rɛ. Ram mi ŋot ɛ ŋotdɛ ɛ wee gee jɛ, it's up to them. But kɔn ɛ kɔn canɛ challenge, canɛ accept. We have to know wee kɔn te kɔn ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Te kɔn ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Cien temɛ kä dhɔl wäkɛ ni gɔaa. Ɛmɛ te ruac thokdan ɛn temɛ, te ruac thokdan ɛn temɛ. We know ɛn temɛ tɛkɛ front ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti active as of today. Te kɔn kɛ front ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti active. Ti te na ko̱o̱th thi̱n ɛn tämɛ. Kä kɛn diaal thilɛ kui̱ mi to̱l Nuäär. No. Ɛn gat rɛ kui̱ mi tekä ma yɔm. Ɛ kui̱ mi ɛn ɛ wee kä ma pɛl. Kä mi nan te gat kä Pangak. Gua̱n wä kɛn diaal wee ka̱ny dee kɔn ɛ wä tɛt war wä den mɔ yɛ ka̱ny ni i̱ tɛk Nuääri wä kɛ ca̱ŋ wi̱n ɛn ikiɛn i̱ tɛk Nuääri ya nɛ Nuääri ŋa. Kɛ Nuääri ŋa ti ya nɛ ŋa. Kä kɛ nɛɛkiɛn ɛ ya kulɛ ni. Ba rɔ̱diɛn moc kac bi wä cäŋ i̱ ba lɔc mä Nuääri ti kɔn ti raar kɛ lɔc wuni Nuääri kɔn dɔ̱ŋ ci lɔcdiɛn jiääk i̱ ba lɔcdiɛn wä jiääk. Nuäär ci ram la jiääk kɛ lɔcdɛ kɛ liɛɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö tɛɛr kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö kui̱ kɛn mi lät kɛnɛ. Ku ram nan in jiökɛ ɛ wä loc mi pekɛ kɛ ɣöö mi camɛ go̱o̱r ni bɛ cam cɛ tɛ̈t ɛ ɣöö amac. Ɛ ci yɛn mi ji̱ ram ti jɔ̱ɔ̱r pan kärɔa ɛ cä lat. Ɛ mi kir yɛ liŋ. Ɛ mi kir yɛ liŋ. Ɛ wä bidio ni kɔn kua ciɛr tɛɛt. Ɛ cikɛ duŋ nyin Pangak ko̱r Pangak ɛ pan. Ɔ kä kuɛ liŋ kä ɣän temɛ. Ɛ kɛ lam pa̱a̱r ɛmɛ pan. Ɛ dhɔl ŋäc kɔn kɛ one by one mɛ wä kɛ ko̱r ɔ ni ɛ jɛn bɛ dhaatu. Ɛ thok duël ɛ wä ko̱r pan. Kä Pangak ci kɛn thuk duël i̱ diaal ɛ thok duël kɛl kɛ rɔ. Kä gar Pangak. Ɛ cikɛ thuk duël i̱ kiɛn diaal ɛ thok duël kɛl kɛ rɔ. Ɛ jɛn ɛ wä kueer. Kɛn ci yonɛ ni tɛɛt ya rɔ̱diɛn moc kɛ kɛ lam pa̱a̱r ɛ lɔr baŋ ɛ ka yɛ liw. Dhɔl gɔw wen temɛ kä Pangak thilɛ question about it. Ma kɔn thil mi kɔn i̱ dui̱r. Kuoth la tɛ kɛɛl kɛ kɔn i̱ ciɛŋ. Of course ko̱r mi cɛ röm la tɛ ni ram kɛl bi naŋ. Cɛ te ram i̱ naŋ nɔmɔ thil ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r. Kä jɛn ɛ kual woc ni gaat ɛ ɣöö ɛ wuni. A lɔr ɔ li̱w ni pua̱nykiɛn. Ko̱ kɔn ti kɔn ko̱r. Yes, mi ko̱r ɛn bɛ tini ram kɛl bɛ naŋ. Thilɛ ko̱r mi la dee piny ba. Bɛ cu kac ɛ kual lar ɛ kɛn wee cua̱ŋ wi̱n ɛn iliw. Cikɛ Nuääri ti kɔn. Ɛ mi kɛ Nuääri kä dɔ̱ŋ ɛn kɛ nɛɛkiɛn yani kɛ tin. Cikɛ ca bi kɔn la wa käm nikɛ ɛ ci tɔ̱ ji̱ ko̱r. Dɔ̱ŋ ɛn jɛn dee kui̱. Bɛ cu ji̱ ko̱r, ji̱ ko̱r thil ram yani kɛn. Ti dee nɛy ti ciek ɛ nɛy dee pan dee cop ɛ kɛn. Ci mëë ca la̱r yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn based on our source. Ɛ dɔ̱ŋ mi tɛn nɛy ti ci li̱w cäŋ ni wäl, ala wäl ti pa̱nykiɛn. Ala pa̱ny nɛni da̱ŋ wäl cakɛ cop ɛ kɛn. Kä nɛy tëë nɛn ɛ piny ni ɣän bal wäl. Ku la Nuäärikiɛn dee ɣöö ji̱ wun ɛ kä Pangak mi cikɛ nɛɛkiɛn in tɛɛt. Pä kɔn Nuääri min banɛ ŋa̱c ɣöö te kɔn ko̱r. Nɛmɛ ko̱r. Nɛmɛ ko̱r. Ram mi wee ga̱a̱c ciemɛ ga̱a̱c kɛ jɛ ciemɛ kun a pul ja̱ŋ lɛ wee kɛ wee kä Jubɛ. It's up to them. Ko̱ ŋa̱r kɔn ɛ pure betrayers. Ca dhɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ a kɔc kɛn. Te raan kɛ guɔ̱r mi duŋ di̱t jälɛ guɔ̱r baŋ guɔ̱r yɛ guɔ̱r jal. Ɛ kɛn guɔ̱r jal la liɛŋä. Ɛmɛ tekɛ Jubɛ ɛn tämɛ cikɛ tëë la nɛy ti thuɔ̱ɔ̱k ko̱ raan thilɛ ram mi dee jiö i̱ ji̱n ɛ i̱ ciɛ muɔɔri i̱ kɛ nɛy ti jiɛ. Ku la wee ji̱n i̱ gɔaayi kä ji̱n i̱ ji̱n dec. Mi kulɛ kac dɔɔr ni kɛ kui̱ naath. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. But kɛ wee jɛn ta̱a̱ ca cuuth kɛn. Ba dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ŋot ɛ bumɛ. Ku dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ mɛ kɛnɛ cɛ bum. Kä a yiëë society mi ciɛ society dan. La wee through ŋɔak. Ti ba kulɛ jakä bum. Kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ ŋa? Kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ciɛ jɛn. Sorry. Kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛn jɛn. Tɛɛr ram mi ci ŋä moc kɛ update kä ŋä däŋdä. Ɛn jɛn. It's okay. It's okay. Cɛ go̱r wä ba la. So ɛ jɛn ɔ kɛ kɔn ɛ di cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Ci yɛn wa kɛn pärɔn kɔn ɛn diɔ̱k diaal ɛn tämɛ gɔw kɛn. Ɛn tämɛ kuäär dhɔl cuali mëëdan ca kɔn lɛl ɛn kuäär cuali dhɔr cuali Pariak ɔ liɛpɛ resolve kɛ ɛ wee ba ram bi ŋot kɛ mi tëk. Kä ɛn tämɛ kui̱ mɛ wee ɣä ma pɛl diɛ ci kɛn kuäär bɔ mi ci ma jur guɔ̱r ɔ walɛ. Ko̱r ti kɔn ko̱r. Ɛn tämɛ bɛ kua up to nɛy ti cie min te Lɔw. Kɛ nɛy ti cie min te Gawäär. Ɛ ɣöö it's up to them. Mi ba lip ni wänɛ nɛ bakɛ bi ji̱ nyuurä cie mi lip kɛnɛ ɣöö ɛ kɛn ro̱diɛn jɔl kɛ ben ba nɛ bi ji̱ nyuurä. It's up to them. Kuɛ cupɛ anyway, by all means cupɛ. Kɛ gar lɛrä. Cieŋ gar lɛrä ɛn tämɛ kɛn ci nɛy ti thi̱n. Ko̱ri ti ri ɣä kɔn ji̱ lɛrä ci nɛy ti thi̱n kɛ kɔn ji̱ maalä kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mi Riek Machar yɛn. Bi kulɛ thiec yɛn ji̱ lɛrä pua̱nykun ɛ ciɛk inɛ. Kɛ la maarä diɛn kɛ kumɛ. Nyiec nani ɛ Mayɔm ni wanɛ. Nyiec nani ɛ Pangak kui̱ yiër. Kuɛ mɛn Pangak kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Ɛ jɛ lɛr thia̱k inɛ. Ɛn i̱ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri, ɛ cuŋni kɔn ɛ bum kɔn in a duth ko̱o̱r. Nɛmɛ thilɛ mi luny kɛ jɔw. Ci na duth ko̱o̱r ɛ kɛn jian. Ci na duth ko̱o̱r ɛ kɛn jian. Ram mi wä duun ɛ ga̱a̱c yɛ duun ɛ ga̱a̱c yɛ. Ruac la̱thdiɛn, ɣän tɛkɛ ti ŋuan ti kua follow up. Kɔn i̱ diaal kɔn te raar. Ɣän, kɔn ci nɛy decide gaari. We decide ɣöö nɛmɛ bakɔ la̱t by all means. Bakɔ la̱t by all means. Mi ji̱ ram mi ŋot ɛ ken Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ ken ɛn i̱ join kä group ni Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Please, dee lɛn thiec ɣöö mi ti kä United States, you need to join. Ŋa̱c jɛ la thiec na yɛ mɛ na nya yuaŋ na ni cɔl ŋu. Mi ca ciöt Nuɔ̱ɔ̱r mi nan ca nyäk kɛ jɛ. Cɔɔr rɔ ni nyan nath. La jiön ɛ i̱ yɛn ma luaŋ ni ruac kä ŋa̱t däŋä. Ɛŋu cia bee piny? Kɔlɛ kui̱ wee piny indiɛn. Kɔlɛ kui̱ wee piny indiɛn. Ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn in te raar. We know what we are doing. Kärɔa yɛ ca lat Dɛŋ. Dɛŋ Tuaŋ. Kuɛ follow up. Ɛn jɛn. Kuɛ follow up. Kɔn go̱r nɛy ɣöö a thuɔ̱k a puc cië mɛ ta̱a̱mɛ bä. I will say ɣöö go̱r yio̱w ti bä cam lan. Ɛn jɛn. You know what that mean? Jɛ nɛy ti kɔn te raar. Nɛmɛ lat mi cakɔ decide ɣöö bakɔ lat. Latdɛ to the end. Latdɛ to the end. Ko ja̱ŋ mi ka̱n nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Ɛ ka̱n nyuɔ̱th jɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Ɛ bɛ lo̱cni jiääŋädɛ mëë wäl. Ci tëë gaat Nuääri cɛ dee mɛ gɔaa. But ba dhil nyuɔ̱th jɛ ɣöö ja̱ŋ ji̱n ja̱ŋ. Ba dhil nyuɔ̱th jɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ ji̱n ja̱ŋ. Kä ca bi nyuɔ̱th jɛ baŋ. Ba nyuɔ̱th jɛ kɛ by all means necessary. Ci ɣöö ti kɔn la̱t kɛ kɛn kä Jubɛ. Duŋ mi thil yɛn gaat Nuääri kɔn ca rɔ kulɛ wä la däär, ca rɔ kulɛ jakä wä. Ci ta̱a̱ nan la ŋa̱p kä mi thiɛ thiɛ. Jɔɔk tɛt mi bɛ kulɛ tëë lëëp lëëp ni dee pɛn anytime. Ɛŋu dee nɛ pin cuɔp wä Jubɛ ni. Ci wä ca rɔ la däär wanɛ wä. Ku la wä bak ji̱ one by one. Bakɛ ji̱ one by one. Ɛn yɛn Nuääri rial ni rɔɔdan kä. Ɛ la̱tdan a cia ɣöö bi na te nyuurä i̱ kɛ ɣöö yɛn nɛy da̱rä bia la duɔl ni rɔɔdun i̱ bɛ te kuäär White Army kɛl mi bia kulɛ jäkä yio̱w nɔmɔ ciɛ ta̱a̱ la la̱t kɛ ko̱r ɣɛɛr. Kɔn te kɔn ko̱r. Ji̱n mi ji̱n part of the solution. Ɛ go̱o̱r wee ji̱n bi tekä part of the solution. Don't do that. Cuɔrɛ wä dol rɔɔdun yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan i̱ bia wee tɛk ram mi la nɛy a yɔr ɣä Pangak i̱ cɛ wee jɛn ɣän kuäär White Army i̱ kiɛ rɛy lɔɔkä ɛ jɛn ɣän kuäär White Army i̱ kiɛ kä Bentiu wherever kä Bentiu kiɛ kä Nasir kiɛ wini. No. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la na rɔ̱diɛn kɔn na lɛl ŋu la na rɔ̱diɛn kɔn na rialikä ba rɔ organize. Mi ci na rɔ organize ba duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ luäŋ. Kä wee bi na rɔ organize ca ba bɛ ner wec kɛɛliw. Mi ji̱ ram mi te ken mi te kä ŋa̱t däŋ wala kua ko̱r kua design thi̱n. Mi mu. Okay. Telephone a go̱o̱r wä bɛ leth. Jɛn cia nɛn cɛ rɔ dee gä. Ɛnɔ. Ca woc kä ŋuŋu. Almem, telephone a la mal a leth. Ɛ jɛn. Nɔmɔ jɛn a ci rɔɔdɛ lat. Kä Unity State kä wi̱i̱ kɛ diaal kä Pɔraŋ amäni Mayom. Pan ji̱ kɔn a liŋ ɛn ɣɔ̱k Mayom cikɛ ci dee ni dee jɛ bɔr cikɛ gua̱a̱th cikɛ kiɛ Mayom cikɛ ni nyɔk kɛ kap. Kä pum. Thiaŋ te ko̱r kɛn kä mi kä Pɔraŋ. A yɔ bi ni bakɔ liŋ kɛ yɛ kɛ lar rɔ kɔkiɛn bakɔ nyɔk kɛ nɔŋni ta̱a̱ kɛɛl kɛ nɛ ci lat a tɛth.